В средствах массовой информации, на улицах, в мечетях и в учебных заведениях постоянно звучат призывы к жителям республики с просьбой соответствовать менталитету и требованиям ислама, действиями и внешним обликом. Однако услышать это желают далеко не все. Рамзан Кадыров отмечает, что порой девушки, выбирая гардероб, впадают в крайность, забывая об эстетике и скромности. И тахана хьо араваьлча дона гӀалахь, или дона цхьа, ас боху дона, хӀокху дуьненахь цкъа зудчун тӀедухур доцуш долу дона, тӀе цхьа хӀумаш, шарш хӀумаш оьхкина, цхьа покрывалаш оьхкина, хӀара боху, ле берзан цӀена бойла бу дона зударий. Вай дона, и чуьра араваьллаш дона, церан тагам цхьа а вац боху ас, и зуда дона, ерзана аьлла чуьра ара а яьллина дона, паргӀат чохь и таг вац дона. Иза собственник вац, иза дона. И хӀума яц цунна, хӀуъ хилчи мегаш ду дона, хӀуъ лелачи мегаш ду дона. Нохчийн бац, тӀебаьхкина нах буй дона, хӀинца хӀокхахь дона, Черноречьехь, селхана томарчу хьалха дона, мийна луш дона цигахь, лилхина долу шайтӀанаш, уьш нохчий бац, уьш цхьа Мордови ю, цхьа хӀуй цхьа замаш цхьа дона, къам ду и дац дона, тӀебаьхкина нах бу уьш дац дона. Цигахь сайн хьалха ваьлла хилларг дона. Уьш нохчий бац, цӀена нохчий бац уьш дона. Уьш цӀена нохчий воцуш волу тагана дона, цуьнгахь вай нохчалла хӀунда яц баьхчи, вай нийса дац дона, делахь дона, вай мотт буьйцуш шаьш нохчий ду бохуш бехаш хилча, ша вига ваха веза нохчий хила дона, гӀуллакх лардеш дона. Не случайно на эту беседу глава республики пригласил активисток региональной общественной организации «Иман». Они ведут постоянную работу с молодыми людьми и сами служат примером для подражания. Нахаца дона беш болу болх дона, вай школаш доьлху вай дона, массо а метте лела вай дона. Всё равно нах дона хезаш, кӀеззиг хезаш бу-кх вайн дона. ХӀинца дона, суна хӀун дага дона аьлча, хӀинца именно дона. Основной болх беш дона, нахаца дуккха дика белхаш, дуккха шу бахьана долуш дона, зудабераш нисделла, тӀаккха шайтӀанийн дог ойла егий, тӀаккха духарца оьзда боцуш лелаш берш дона, тӀаккха ламаз, марха долуш берш дуккха нисбелла-кх дац дона. Делахь дона, хӀинца шу цхьа показатель яц шу цхьа. Аьлла хилчи, шу поклонникаш дона, поклонникаш дона, большинство дона, сов хир бара, аш шаьш дона, шу шай цхьа хӀума дала хьаша дац цхьа шай. Шаьш сов лара дезий те аьлла хета суна, тахана хутматицин дона, дуьйцуш Ӏийна дац дона. ХӀинца старый дона, хьалха бойла лелаш болуш дукха берш дона, ас хӀинца уже дона, администрация дона, правительство аьлла цхьацца, шу хьалха яха дина дац дона. Цхьацца шу шай дона, по образованию хьовса хьовсуш дона, балхаш дӀасадохуьйтуш дона, цхьа зимал дона, обновление еш дона, цхьа более дона, цхьа. Шу дан зималам самадовла дезаш дукха хи сов дац дона. Шу самадовла аш дона, болх ца бахьа дона. Вайн гуш ду дона, мужской род эр ду дона, цара дона, арабой дона, Дагестанехь, Моздокехь, Пятигорскехь, вай кегийчу наха йоккхуьйтуш йолу гӀо цӀе. Рамзан Кадыров отметил, что до сих пор имеют место случаи, когда сотрудники правоохранительных органов сами становятся нарушителями. Это в первую очередь является неуважением к своей работе. И как они с таким отношением будут блюсти порядок? ГАИ белла долчу цхьа наха сацо гӀерташ вай. ТӀе машен Ӏийзош, цаца соц и дона, юха юха дона, собар де, дӀавала, йистхвала бохуш вай цунна дона. Гражданский машен, гражданский форма накъост ву дона. МайзуьйгӀа Ӏийтина дона. Багахь сигек со миллиш хьуьйш ву цуьнга дац дона. Охьавуш, багахь сигек юш, охьа а ваьссина, ша охьа а ваьссина, и белла долчун, ГАИ белла долчун дона. ТӀе уьр тӀе охьа ваьссина дац дона. Со собар ден, сан Ӏедал белла хилуш, саца вайнаш и дона аьлча, шара ГАИ белла ву дац. Начальник хьавалийна, командир хьавалийна, аша ду шуна эхь ца хета дона. Хьо айхьа, хьо лоруш ца хилча ахь, айхьа хьайн балха сий дойтуш ца хилча ахь, наха дийр ма дац цуьнан сий дона. Цундела любой ахь цхьа бренд хилча дона, и цуьнан гондахь ма хуьлу любой дона, ахь башха хуьлу лаьцна любой фирма хилча, муха хӀума хилча, айхьа хьайн хӀуманна хадабайта мах бу-кх хадабойтуш. ХӀорамма шен-шен дона мах хадабеш бу-кх вай ваьш. Неумение себя вести в обществе особенно проявляется в соцсетях. Пользователи в надежде, что останутся неизвестными, пишут экстремистские призывы, распространяют дезинформацию и выходят за рамки приличия. Селхана цхьана йоӀа хьаяьллина дона. Соьга Исламе, Мухьаммаде, Даудов дона, массо а кепара дона. СМС-ка ваьлча директ чу дона. Хьаялийча, Делан урам шен да хьавалча дона, и деха эхь хеташ ма яц и дас. Цу да ша оьгӀазвахана, ша юьхьӀаьржа хӀоьттина боху, куьйгаш дегаш ву цуьнан да дона, юьхьӀаьржа хӀоьттина. Делан Къуръанара дона, цу бӀаьрганегӀ ма ца толлуш ваьхьа дона. Вуьрд 18 шо кхаьчча, 19 шо кхаьчча дона. Артист луьйш, уьш бех, уьш байа ца бой, уьш боьха хӀумаш, уьш хӀун яла, цу хӀинца меттиг дона, амал кхачийна дона. Ну, цуьнан дех, цуьнан ца хеташ, эхь дац дона. Делан ван, сайн да воссана дона, тхайн да велла воссана дона, эхь хеташ ма хӀинца дац дона. И накъост, Ша юьхьӀаьржа хьалха, Дела дочу дон, чӀогӀа юьхьӀаьржа шуна хьалха дон, муфти ву цигахь лаьтташ, ша бегит лаьтташ ду, цкъа оцу юьхьӀаьржа тӀеэна яц шен бохуш, воллуш ву дац дон. Эцу юьхь бӀаьрг нах ца ду. БӀаьрг шу хьоьжуш дац дон, дӀа а хьоьжуш, схьа а хьоьжуш, ас цхьамма ала мегар дарий бохуш. Вай собар даккхий хӀун ала йоллахь дац дон. WhatsApp чохь группаш еш, и церан группаш чу дон, и церан шайтӀаний дон, ле оьзда йоцу дон, цхьа группаш ю дон. Дела ван, и зударш вовшах яздеш долу хӀумаш. Суна цхьа массо а зудчух безам бер баш. Уьш, ас бо оццул оьзда йоцу зудчун ойла муха хуьлу, оццул яхь йоцуш муха хуьлу дон. Ас бо и тегере хилчи, уьш хилчи дон, оццул оьзда йоцуш муха хуьлу. Дага, и тайпа, дага муха догӀур ду зудчун и тайпа дон. Бохуш, холчу хӀуттуш хуьлу дац дон. ХӀинца тахана ахь, хьо дийнахь буса дон, адамийн дахар тадах гӀерташ, къахьоьгуш хьо хилча, хьо хезаш ца хилча. Хьайна дуьхьа боху ахь ца, шайн дуьхьа боху, Делан дуьхьа дон, шу кхане шуна, иштта хили шуна, иштта хили шуна, иштта хили шуна аьлча, нисдала хьан дон. Вай ша дерриге нисдала дезаш ду-кх дац дон. Вай ша дерриге нисделла, нахаца вай болх бахьа, цундела дон, ахь цул тӀаьхьа вай дон, болх дика хир бу аша дон. Тхан ара а девлла дон, массара а дон, массара а дон, мохь тоьхна дон, телевизор чохь, радио чохь, вукхахьа бехк боккхуш. Бехк бо, хьан йолу хӀара ду-кх, хӀара ду-кх, хӀара ду-кх аша лелош дерг дон. ХӀара ма леладе, хӀара ма леладе аьлла дон, совца ца бахь. Или вай ваххабисташ хир ю шу, или дон, цхьа а дин доцуш, цхьа а ма йоцуш. Ши кхетий, хьо жоьжахати гӀур ву аьлчи, дон, хьо лийр ву аьлчи, хьо ахьа цӀахь ве юьхьӀаьржа хӀотта ву аьлчи, цхьа а башхалла яц. В основном акцент надо делать на обогащение религиозных знаний жителей республики, подчеркивает глава региона. Только так они смогут отличить толкование истинного ислама и понять главное, что джихад — это в первую очередь жизнь ради Аллаха. Когда мусульманин соблюдает все предписания Корана и следует сунне пророка, да благословит его Аллах и приветствует. А то, что творится в Сирии и в Ираке, это кровавая резня, выставленная на показ, которая не имеет никакого отношения к религии ислам. Хьо мичахь йолуш ю аьлча, Сирия йолуш ю, ша ялсамане яла дон. Сирия аьлча ялсамане гӀур хилча дон, вай ша дешна дӀагӀур цига дац дон, цига жоьжахати вуьйш болу некъа тӀе волар ду, хӀунда аьлча бусалбачу дон, дин дойуш болчу наха, 100 сов Ӏеламстаг дон, куьг таӀийна цара дон, уьш Абу Бакр Багдади боху дон, и Делан мостагӀа хилар дон, цо бусалба дин дон, нийса тӀехь ца хилар хӀинца дон, дӀабоьлхуш Мехди ваьлла вайна, Мехди дон. Цигара вала везаш вац Мехди дон, Маккахь, Мединехь дон, вала везаш ву дац дон, а Мехди иштта вала везаш вац дон. ТӀаккха дон, цуьнан ши-ши правила ма ю, пайхамар бух болуш, хьадисаш ду цигахь, муха хир долуш ду дац дон. А хӀора дон, вала вен дон, цара уна кечвина Мехди ву аьлла, ара ваьлча дон, цунна тӀехӀиттийша ма дац вай дац дон. Цундела Мехди волчу хенахь зама кхин хир ю дон, адамийн шовкъаш кхин хир ю дон, дахар дон, да, хазлур ду дац дон. ХӀара жолгий базар ю, американский ахчанах, церан герзашций дон, беш тӀемаш бу дон. ТӀаккха бусалба дин сий дойуш, бусалба дин дон, сий дай гӀерташ сиймца дай ур дац Дала ша дон. Шен Къуръан дон, пайхамарах дон, Делан салам дон, белх дон, дола дойтур ду, дола деш ду дон, ала аьлла Дала ша шен Къуръан ша ларде ду аьлла дон. Уьш Къуръан сийсаз дарций дон, пайхамар сийсаз варций Делан салам арабевлла нах бу, хӀунда аьлча цхьа бойуш болу нах голливудский дон, киношкахь ца ву кхин чӀогӀа аппаратураш дон, кхин чӀогӀа хӀинца съёмкаш дац кхин дац дон. Цара лелош долу дон, зуламаш, цара бойуш болу нах, цара бусалба динах боккхуш болу безам дон. Иза дон, ирча яхь ду цундела дон. Зудчо дон, шен маре яхна, шен бераш кхобуш шен дон, доьзалехь дон. ДӀанисъелла дон, дӀатаръелла хьажа къахьега дезаш ду дон, тӀаккха дон. Цуьнан смысл жизни и хир деза. ТӀаккха ша лелош болчу некъа тӀехь дон, цхьаъ нисъелла, иза некъа нисъеллийта дон, къахьега деза дон. Хьовса, хьовса, аша суна список дуй, хӀора хьуна хӀара образование хьуна дон, еш кечна дон, примерно дон, хьуна йолуш дон, заслугаш яздина дон, хӀорана аша дон, хьаелчахьана дон, вай балха тӀехь, некъа тӀехь дон, гӀо осал дийр ду тӀаккха дон, кхидӀа дон, хьовса, хьовса, кегий дон, зудабераш, вай хьуьжаршкахь бу дукха зудабераш дон, университеташкахь, институташкахь бу къахьоьгуш, шаьш болчохь метта дон, яхь йолуш, юьхь йолуш дон, дин нохчалла дон, хӀун ю хууш дон, иштта цаьрца болчаьрца дон, болх беш дон, къахьега деза дон, Дала тӀаьхье беркате йойла дон, Дела реза хуьлда, хьоьгуш долу къа дон, ца гуш верг дон, и бӀаьргаш боцуш хила вийш ву дац дон. ДӀа а вахана хьо цхьамма дийца волавелча дон, бухахь верг цхьа а дин доцуш хӀума хилча ца дон, юьхь кӀам ца хуьлу цунах дац дон, цундела ас массо а дон, госучрежденехь болчаьрга дон, медицина, спорт, башхалла муьлхха, например, шу даьхкинчу хенахь шу цуьнан дон, гӀиллакхе шуна бохуш аудитори вовшахтоха цаьрца дон, накъосталла де, хьовса аьлла, да, мула дон, последнее время уьш деш бу аьлла хета суна дац дон. Ну, болх дон, шу шайн цӀахь дон, доьзалш болуш, массо а агӀо ю, делахь Делан дон, къахьоьгуш волу стагана дон, уггаре гӀоле дерг дон, цхьаъ дон, нийса некъ баккхар, динехь нисвар дона. В конце встречи Рамзан Кадыров ещё раз напомнил, что деятельность общественной организации должна проходить ещё с большим охватом. А чтобы девушки могли беспрепятственно работать во всех населённых пунктах, глава республики всем районным руководителям даст поручение оказывать содействие. Мадина Якубова, Джамалай Хаджалиев, при поддержке пресс-службы главы и правительства. Новости.